Hinkhe chwng tini hugo phailaijak. Mar khe tongthotok khai se hukbo belai no kotor. Omo phone ni bagwi se chikon hai khe nugo, tei camera bo hamya swk naithokya khe nugo. Omo mairok mar khe hamkha hai se. Biyang side bising tong. Kumara naituklai tongo mui song chana bagwi. No nukha. Naidi hinkhe chakumara chwng naituklaimani oro thaisa mankha. Mor tal thang sinai, kisa kwra hai. Wngkha chakumara. Kwthwng da? Jak kwthwng. Sa sayang khe de, bihai. Se, mo kumun hai se kisa. Langkha mar khe hai se. Thaisa mo thaisa oro. Oro si kam kaham le. Chakumara kumun si ma mugui. Kisa kumun hai se. Bosolok kwrwi. Mo muya khula se. Kisa rakha ta. Dabang no nukya hwnkhe. Chao emne nogor sip sip mar khe. Langkha onek. Hinkhe chwng tabuk srapsa tongmani yagulo wasung godok khailai tongo. Belai kheno bahai ma tongkha do o godok, tamoni hinmale swtwi belai bai khulokjak bagwi. Ang khe bahai mang bai se mai okhwi tongsio. Hinkhe norok bo da mwtwi huk rogo picnic rok chalai khe aram nangjak sadi. Ang le belai kheno aram nangjago. Hinkhe ayang khe thapa khailai tongo do mai mui songlaina bagwi. Hinkhe naidi oro belai nokbar bo sip sip phaiya da, view rok bo belai naithotok wngwi tongo. Hinkhe chwng tabuk khe mai mui rok mwnwi mai se chalai tongkha. Tamoni hinmale norokno kwcharogo video phunuk manliya do, phone rok charge kwrwini bagwi. Atwi bagwi direct direct khe sima phunuk sio. Oi, muida thokana gire gwal, sagre. Thokana ge khai. 11 khai. Aram nangkha emna, hai se tini phailai.